Hello guys, this is Aljon for today's video guys. Ari naman ta sa Hinigaran guys. Diri kita subong guys ma-celebrate sa aton nga New Year. Diri sa amon balay gid guys. Diri kita ng New Year guys kay tungod nag-request gid ang akon ginikanan nga diri lang ko sa ilaan ay mang New Year. Kay sang last guys sa Manapla ko nag New Year. Ang venue ni karon guys ang ginalantawan nyo amo ni ang ila ni Cap Bernard Dinahiba nga balay guys diri sa Masin. Every year ni ginahimo ni Cap guys nga mapasaot siya, mapainom sa ilang balay. Nagapasalamat gid ako kay Cap Bernard guys kay para makatipon-tipon kami dira sa ilang balay. Samtang may gasaot sa tunga guys plus ang mga bata, sinang Lourdes Dinahiba guys, ang asawa ni Cap guys, gawas siya sang dulce nga may upod nga mga kwarta. So ginaagawan na nila. Kagkasadya lang tawon guys ga dinumugay sila para makakuha sila sang dulce kag kwarta. Kag dira mo makita guys ang value sa New Year kag Christmas. Ara ba lang ginatawag nga guys nga give and take guys. Nga kung sinong may ara guys, ma-share gid sa iban. Kag ang nakabaton guys, pasalamatan lang na sa akong gamay man sa o dako ang ginhatag sa iya. Tapos tani ang nakabaton guys nga sa sunod man nga may blessings man sa amo naman ang mahatag sa iban nga kinahanglan. Kumbaga bulos-bulos lang guys. Kang ang naghatag guys, kumbaga dubli gina ang mabaton niya sa ulihi guys ang iyaga hinimuan nga maayo. Ang Christmas kag ang New Year guys para sa akon guys, amo ina ang pagpahanumdum sa aton nga maghatag kita sa blessings or gift sa iba, labi na gid sa mga kubos nga nagakinahanglan. By the way gali guys nga gahulat kami sang time nga manog 12 na guys. Galingaw-lingaw lang gid kami na guys, ka inom-inom, inistorya-storya. Syempre guys kay istorya-storyaon mo sila guys kay ang iban layo pa na guys. Di may mga ubraman, iban sako. Di kamustahon mo sila guys, kung kamusta sila sa ila pangabuhi, kamusta sila sa ila subong nga ginahimo guys. So guys, ang mga ma-share ko sini nga New Year ko sa 2025 diri sa Hinigaran kag sa akon nga pamilya. Happy New Year. Hoy! Happy New Year tayo. Hey!